tead , minu arust see on tegelikult päris hea , kui sa oled kuskil päris pikka aega ära , siis sa tegelikult hakkad väärtustama rohkem kõiki asju , mida sa elus võib-olla igapäevaselt näed , onju . näiteks mina igatsen oma pere , kassi , tüdrukut , onju , sitta ilma . aga teate , mis ma kõige rohkem igatsen ? Eesti televisiooni saateid . ja teate , meil on aastate jooksul tegelikult päris palju erinevaid saateid olnud , tõsielusaateid onju , nagu näiteks Maamees otsib naist . Proovi abielu , kus meil on siis kuulsad Kalvi-Kalle ja Helen on ju näiteks . no vaadates Heleni meiki , mis ta siin 2 tundi järjest vorpis endale , siis võin vabalt öelda , et on kole kui öö . muidugi , kes suudab unustada Rannamaja , mis oli just hiljuti . talle ei mahu pähe , et tema südametaam jättis ta maha . ja nüüd Kanal 2 on meid õnnistanud lihtsalt sellise suurepärase saatega , nagu seda on Karvased kosilased . no mis on Karvased kosilased , tegelikult see on selline kerge ja selline kohtingusaade , siis kus põhimõtteliselt üks siis vallaline neiu valib 2 kosilase vahel , aga ta ei näe neid nagu normaalne inimene , ta ei näe neid , nende nägu , ta ei näe nende füüsilist kehaehitust , aga ta ei näe mitte midagi , sest kosilastel on peas mitte ainult maskid , vaid kogu kostüüm . Kõlab päris põnevalt ju . ja saadet juhib siis Anna Martinson . ja täna mõtlesin jälle , et miks ma pean siukseid saateid üksi vaatama , onju , siis miks mitte ka seda teiega teha . nii et täna me vaatamegi Karvaseid kosilasi . täna võtame ette ühe episoodi , kus siis peategelaseks on mu vana tuttav . Lisanne ! kus ta siis valib kassi ja mesilase vahel . ja no kui tihti sa ikka vaatad Eesti nii-öelda tõsielu ja suhtesaateid onju , kus on mingi oma tuttav sees . nii et hakkame vaatama . tulemast vaatama lõbusat kohtingusaadet Karvased kosilased . selles tutvumissaates on aga üks väike konks . nimelt on tegu kohtingutega , kus kaaslast oma täies ilguses kohe ei nähta . nii on meie saate osalistel võimalik näidata oma tõelist palet , panna proovile huumorimeel ja laduda letti kõik oma kõige paremad omadused . ma olen Lisanne , 21-aastane , tulen Tartust . ma olen hästi aktiivne inimene , mulle meeldib igal pool seigelda , kodus ma ei püsi , töötan jumestajana , käin jõusaalis rulli suusatamas , vahest tantsin . no jutt on väga õige , vaatame , mis Hannal talle pakkuda on . tere ! tšau , Lisanne ! hei ! mulle meeldib koha valik kuskil suva vanalinnas lihtsalt . kuulge , viitsite , saage siin kokku vaata ja siis natuke rääkige juttu , vaata siis see on okei okay. . kuidas tuju on ? ärevil ? ärevil , aga rahulik . What the fuck were those hands ? miks ta nii kaua hoidsid seda ? see on see , kui nagu kätlemine läheb liiga pikale lihtsalt vaata . vana rahu ise . ma olen ise oled pigem see inimene , kes juhib vestlust või sa oled pigem parem kuulaja ? mulle meeldib kuulata , aga samas ma olen täielik pläkutajaga . meid on 2 , high five . mis Anna Linn ehm on nagu . kuidas sa kohtud oma tänaste kohtingukaaslastega ? kuidas sinul tunne on ? minul , ma tunnen , et süda ikka peksab päris korralikult . mul on okei , ma olen rahulik . kas mina lähen kohtingule või sina lähed kohtingule ? ma ei tea . ma ei tea või ? kas sina lähed kohtingule või mina lähen ? ma ei tea . kas sina tõmbad selle venna ära või mina tõmban ? ma ei tea . ja kas on mõni asi , mille puhul sa tunned , et tutvuseks jäädud kohe pooleli ? ma arvan , et sihuke pealetükkiv ja sihuke isekas . ma tean ideaalset venda selle jaoks . olgu igatahes , meil on 2 väga lahedat tüüpi sinu jaoks välja valitud . esimese noormehe tunned sa alles selle järgi , et ta hoiab käes roosat gerberat . kas selle saate mõte on see , et kosilastel on siis nagu kostüümid peal ? ma arvan , kui Lisanne läheb kuskile kohvikusse , siis ma ei usu , et ta tunneb selle meie roosa gerbera järgi ära , vaid selle järgi , et tal on fucking kostüüm seljas . sulle lilled meeldivad ? kas sulle lilled meeldivad ? Hanna , sa küsid naiselt seda , kas sulle lilled meeldivad ? see on sama hea , kui sa küsid naiselt , kas sulle meeldib kinke saada või et kas sa tahaksid kunagi abielluda ja ilusat pulma maha pidada ? sa oled tubli ja . ma tean , et ma olen tubli . ma arvan , ta nägi seda roosa gerberit , siis ta mõtles , et okei , see on see vend , et kindlasti see on kostüümis asi . meeldib , olen rõõmsameelne kass , tahaksin sulle kinkida lilli . aitäh ! jah , väga meeldib . siis kui ma nägin . see , kuidas ta vaatab siia kaamerasse , see nagu . tere , kuhu ma ennast joonud olen ? et see nii istub kassi kostüümiga , siis mul oli lihtsalt nii naljakas , kas olete varem nagu leidnud nagu kassi nagu kuskil kohvikus varem ? ei ole . ei ole ? esimene kord ? jaa . nii naljakas .
Ma olen tunne, et kassi on natukene närvis. Rough start, shaky start, aga loodetavasti läheb paremaks. Okei, aga meeldib. Tegelikult olin kass, miau, ja mul on 9 elut. Ma arvan, et nagu mina saan elada nagu ma 9 elut nagu täiesti. Ma loodan, et nagu leian endale nagu kassi, et elada koos. Tüüp elas just väga rolli sisse. Chillax, bro, nagu. Sa ei ole kass tegelikult, nagu sa ei ole kass, sa ei pea seda nagu... Rääkiski, et on kass ja et tal on 9 elu. No ma arvan, pärast seda date on sul 8 elu. See oli super naljakas. Vau, uskumatu. Mis amet on? Mul on tegelikult kaks ametit. Üks olen IT-analüütik ja teine ole ma olen fitness treener. Vab, see kass on multitalent. Vau, uskumatu. Ja oled ka Tallinnast pärit? Jah, muidugi. Oled sa Tallinnast pärit? Jah, muidugi, mis sa oled, et ma olen fucking Tartust pärit. Mida fitte ma hakkas, võtta kokku ennast. Kass võttis kohe selle vestluse enda kanda, enda peale, aga see oli nagu hea, sest mul oligi sõike esialgne šokk võibolla. Ilmselgelt sul on šokk, kui sa lähed kuskile teidile ja siis jääs kui mingi fucking vendist, et kassikostiimis seal maal roosa kerbera käes. Ütleme, et me läheksime koos välja. Kuhu sa meid viiksid? Mul meeldib nagu romantiline suhtumine. Ma tegelikult võiksin nagu võtta sulle piiritele ja siis võtta paadi. Paadiga sõita muidugi. Kas sul meeldib see? Muidugi. Vab, see romantik viib naised piiritele ja rendib paadi ja siis läheb sõitma ja vaatab sunset. Minu arust kass on juba võitnud. Sa oskad nagu köögitoid valmistada nagu kodus. Enne kui naise võtad, ta peab ikka selgeks tegema, et kas ta süüa oskab teha, ei oska, muidu ei kannata. Mis muusikat sa kuulad? Kui hea küsimus, mis muusikat sa kuulad? Minu arust, kui muusik maitsed ei ühti inimeste, siis on juba game over, siis andke alle, siis ei ole mõtet isegi üritada. Mis loomad sul meeldivad? Kõik. Kõik loomad, jah. Aga kuna mina olen kass? Jah. Mul on endal ka kodus kass. Kaks kassi. Sul on sul, jah? Ühe vene kassi võib veel võtta võibolla. Anna mulle siia, miau. Suga, bled, miau. Ova, järgmine venda. Kostüümide idee on tegelikult päris pull, aga nagu fuck risk, pange normaalsed kostüümid, miks nad peavad nii õudsad välja nägema. Võtke lihtsalt rahapesukarudelt puhi ja tšebu maskid ja pange peale, neil on korras. Ära, ära tule! Minu aeg on läbi. Mis siin toimub? Mulle meeldis, kus mesimam lihtsalt tuli ja sütles kassile, et kuule, ket nahva minu kartna. Tere! Mina olen mesimam. Selge. Räägi endast mulle natuke. Ma olen 29-aastane. Tulen Lõuna-Eestist, tegelen ehitusettevõttes operaatorina. Räägi endast. Fantastiline algus. Jutt jookseb, sujuv, vibe on paigas. Millega sa tegeled, kus sa tuled? Tartust. Olen jumestaja. Käin Tallinnas koolis. Täiesti õudne. Kass juba peaks võitma, vaata, et ta vähemalt kärris. Siin Lisanne ise kärrib seda vestlust. Kas Tartu üle meeldib? No super. Kas Tartu üle meeldib? No super, shooters ja kes midagi muud ei ole. Mulle endale meeldib ka Tartu elu rohkem, et seal on raulikum ja mitte nii kiire liiklus ja elutempo nagu siin Tallinnas. Ja no selles suhtes Tartu on selline sulaste linn, vaata, et elu väga ei liigu seal, aga kõik seisab ja nagu selles suhtes Tallinn on, ta on ikkagi eliitide linn, et ma olen vajasus. Mis sa vabal ajal teed? Vabal ajal peale tööd käin jõusaalis, mängin jalgpalli, suvel rannavõrkpalli, käin ujumas mere ääres, sõpradega grillimas pidudel. Vahest arva. Kui mul peaks juhke teit olema, kus iga sõna vahel on 2 sekundit. Ma lihtsalt oleks nagu, et kuule, et... Kui tihti ise pidudel näiteks käite? Kas teie peol käite? Käite rõhutan. Kas ma olen ainult, kes tunneb ennast ebamugavalt, kui mind teietetakse. Siis ma olen tüüd chill, vaata, et sa ei pea mitte teietama, ma ei ole suremas veel. Ja muidugi kõikidest küsimustest, mis üldse oleks mind võimalik küsida, tüüp küsib, et kui tihti tõsis peol käite? No nüüd suvel päris palju käinud ikka. Ei ole saanud kodus püsida kogu aeg, mis miskit toimub. No see on õige. See on õige, kui kodus ei saa püsida ja ainult peol käite.
Tere, see on õige reisk. Tihti te näiteks teatris käite? Mulle õudselt meeldivad mesilased küsimused. Üks hetk küsib, et kui tihti te peol käite, mis teine hetk küsib, et aga kui tihti te teatris käite? Oi, ma ei mäletagi, kunas ma käisin viimati. Kas sa käid kuskil treenis ka või? Jaa. Millega sa tegeled jõusaalis? Jõusaalis, rulljusutamas, tantsimas. Jah, mis tantsustiiliga sa tegeled? Ma teen postitantsu. Okei. Mesilane ei ootan seda vastust. Ma tean, et mesilasi ka heri... Kus on jumal, kus ta mind ära ehmatas? Kes see niimoodi tagant sisse tuleb? Ma tean, et mesilasi ka heri... Ei tohi ära ajada, nad võivad siin sutsata, aga ma pean seda siiski hetkel tegema. Nii et näeme juba varsti. Mesilane sai oma karma lihtsalt enne, kui ta selle kassi nahku ja siis nüüd tuleb Hanna ja seda mingi... Kõik need viitsi tõstavad perse püsti ja vie nahu lenda minema siit. Nägi nüüd oma kavaler kassis, mida sa mõtlesid, kui sa kõndisid siia poole ja sa nägid, et siin ootab sind kassi kostüümis noor mees? Ma olin just nagu... Okei. Ma ei ootanud seda. Aga kuidas te kohting läks või siis esma tutvus? Ta elas nii väga rolli sisse, ma lihtsalt ei saanudki aru, kas seal nagu sees on inimene ka. Kas olid varem nagu... Leidnud nagu kassi, nagu kokstil kohvikus varem. Nii naljakas. Aga mesilane? Mesilane on siuke rahulikum. Aga mis on sinu enda maitse? Kas sa pigem eelistad sellist rahulikumat tüüpi või just selline salapärane kass, kes elab alati rolli sisse? Kui ta on sinu peigmes näiteks, kuidas sa elaks sellesse rolli sisse? See oleks päris äge ju. Ma tea, oleneb. Tõiks, et võib-olla jutukamad inimesed rohkem, samas vestlus nagu su just paremini. Mesi mummuga. Ah, nalja teed! Isegi kui see kass ajas mingit kassi hiba suust välja. See oli kordades parem, mis mesilasega oli. Kuule, aga äge. Ma seda kõike peas vaadata on ülikoomiline. Anna on lihtsalt genius mastermind, aga ma kujutan ette, kuidas Kanal 2 mingi brainstorm, mingi meeting oli. Ja nii sõbrad, tere tulemast siis Kanal 2 meetingule, et meil on uusi saateid vaja, et mis te soovitate? Mul on suki idee, et võtame siis ühe vallalise neiu, kes siis on valida kahe kosilase vahel ja neil on õudsad kostüümid seljas. Ja siis paneme need hästi sellistele veidratele kohtumistele ja siis lihtsalt naerame neid üle. See on lihtsalt koomiline. Kõike peas vaadata on ülikoomiline. See on fucking cool. Lihtsalt enda saate, lihtsalt naerad nende osalejate üle. Ja siis ütled näkku ka veel neil. Kuna see on mega koomiline lihtsalt kõrvalt vaadata, et nagu... Kui ma peaksin praegu valima, siis ma arvan, et äkki kass. Yes! Fuck yes, ma olen kassi poolt. Saate panna oma tiimi mängimisoskuse nüüd täiega proovile. Kass, tere! Ma annan üle Lisanne sinu julgetesse kätesse, nii et hoiadada ja tehke koos üks äge kohting. Nautige! Ma tean, meie päästa on nagu Tallinnat. Üks ülmiste vanake tahab uputada meie linna. Okei. Ja siis ainuke asi, mis me saame teha ülesannet ja siis seda päästa. Okei. Siis on üldse ei taha seda teha. Kas oled varem vannalinnast jalutanud? Jalutanud olen ikka, aga ma väga ei tunne seda kantist. Maakas reisk. Kas äkki leidsime, jah? Kas oled varem seda näinud? Ei ole. Ei ole. Ei ole. Kendisid ajaks tagasi ning oled jõudnud keskaega. Kass, you're losing it. Come on, I'm bored. Pinguta rohkem. Näita, mis meilt seal ehma peame. Mustad mungad. Me oleme kohal siis. Ma arvan, et ootab nagu see, aga mis... Kolmas siis vist. Kes viib naise esimesel teidile niimoodi, et ta läheb kuskile vanalinnas mingi kuredi kohti avastamana? Miks ta ei läinud Piritale, ei võtnud paati ja kuredi ei trippinud ringina? See läks lihtsalt, ma arvan siis, Lisanne oleks isegi selle mesilasega läinudki edasi selle kohtingulana. Pääsime nagu Tallinnat, et väga hästi, et siis kõik nagu Tallinna kodanikud saavad rahulikult nagu elada. Ja siis pärast meil on soov, ma arvan, et see Lisannal on ka kena soov, et nagu puhkata kohvikus ja siis midagi juua. Kas arvad, mis arvad? Jah, lähme. Jah, lähme. Kas arvad, mis arvad? Okei, see on ametlikult kõige igavam teite väär lihtsalt nagu kass. Sa ei ole enam mu lemmikina. Saame kõik turistide tähelepanu enda peale. Miks huvitav? Me ei saagi aru. Tuleb juba. Tere! Tere! Väge meeldiv. Kas te tihti näete oma restoranis naiste ja siis kassi? Ei, väga tihti ühe kassi meil. Mulle meeldib, kus teenil näe nagu. Ära väsita mind, võta oma tee ja joo seda kui kass. Väge meeldiv. Mul on tee piim. Suur tänu! Saad proovida.
Nüüd tuleks küll liiale oma selle kassi mängimisega, okei. Nii, ma näen, Lisanne, et kass on siin korralikult poputanud ja üllatanud, aga tead, mesilasel on sinu jaoks ka üks väga äge kohting ette valmistatud, nii et sina võid selle tee ära juua. Jah, muidugi. Anna, oh my god. Ta on lihtsalt jumal Anna, ta on nagu no mercy, lihtsalt lendab laivi ja siis ütleb, et kuule, Lisanne, lähme nüüd, meil on mesilasega, on meil kohtumine, vaata. Ja näe, kass, võtta ma fucking tee, mida sa just ossid, aine. Joose ära, mingi. Ups, tšau. Kõltagi ette seda sceeni, kus produtsent olis. Kuule, kass, seisa nüüd siia, vaata ja lihtsalt lehvita. Pidage maha üks tasavägine mäng, sest et mäng peab olema alati põnev, on ju? Nii, bowling, juba teine teema, juba tundub rohkem actioni. Oled varem bowlingut mänginud? Mingi aasta aega tagasi äkki. Oled kõva bowlingas? Muidugi. Oh, oled bowlingut mänginud ja aasta aega tagasi kõva bowlingas? Oled kõva bowlingas? Oled valmis pähe saama või? Ma olen valmis võitma. Mesimum. Lähed naisega esimest korda teidile, siis ilmselgelt ju lased vaata natuke tal võita, et mängid ise natuke kergemalt, aga mesilas on lihtsalt nagu take no prisoners, et ma olen valmis võitma, et sa ei võida mitte sittagi tänana. Ainuke esimest sa võidad mul fucking Okei, ma saan pähe vist. Ainselt näed särab välja. Ma saan veel või? Lisanne lihtsalt totaalselt ignoreeris komplimenti. Aga sa näed vähemalt särab välja. Ma saan veel väga ravisata või? Aga mis sa Tartus nädalavahetuselt ei tavaliselt teed? Teate, ma vastan Lisannest ise ära, et Tartus ei ole mitte midagi teha peale selle, kui sa lähed lihtsalt nädalavahetuselt peole. Nüüd suvel olen kõvasti peol käinud. Või nii, vaatan, sul on need tatokad, mitte tükki, et mis ees märgiga need on. Ma mingit tähendust otseselt ei ole kõikidel. See on emaga tegime sama tatoka, sest ma tahtsin, et ta teeks omale, aga ta ei olnud nõus üksi tegema, sest ma loovutsin oma naharuumi natuke talle. Põhimõtteliselt tuju tuleb ja teed endale tatoka, jah. Lisanne just räägib ära, et ta lihtsalt aitas emal nagu hirmust üle saada ja siis mesilane paneb. Et kui tuju tuleb, siis teed tatoka, jah. Mis tähku või sa oled? Ma olen kalad. Kalade kohta öeldakse, et nad on sellised emotsionaalsed või? Mul on kalade tatoks on ka, aga see on peidused. Okei. Täna seda ei näe siis, jah? Täna seda ei näe siis, jah? God, mesimum lihtsalt, aga päris sujuv tegelikult, olge mausel, päris sujuv oli. Ütleb, et enam ajan peidus vaata, siis sa oled nagu mingi, et kuulet, aga täna seda ei näe või? Ei. Mingi sünnipäeval olid tutvud kellegiga ja niimoodi, et iga nädal vaatas nagu peol ka ei käi, et siis... Ah, tiim paneb praegu straigi lihtsalt ja null reaktsioonina. Mesilase juures, mis mulle meeldis, oli tema sümpaatsus. Põhimõtteliselt tuju tuleb ja teed endale tatuke, jah. Mulle isegi meeldis see, et ta oli natuke sõike arg, et ta ei julgenud minuga võib-olla väga nagu suhelda. Täna seda ei näe siis, jah. No nii, kes võitis? Mina. Päriselt! Mesilane, kas sa natukene lasid tal ka võita või see oli loomulik võit? Jah, eks ma ikka lasin, jah. See on see klassik, vaata see, kui sa oled kotti, vaata. Alguses haibid onnast üles ja hui võidati, ma võidan, aine. Siis pärast kotti saad, ah, kuule... Ma täna natuke asin vaata lõdvemalt vaata, et ma lihtsalt, noh, järgmine kõrvalt võidan vaata, et kõik on chill. Mis sisenemine see veel oli nagu, tüübid lihtsalt naeravad, aga kui sa teed sükse sisenem, siis nagu seleta rahvale, miks sa naerad. Aga kohe kohtud sa noormeestega viimas korda, enne kui sa oma otsuse teed. Kas sa oled ärevil, et sa näed lõpuks ometi need tüüpe päriselt? Jah, ma tahaksin teiega näha, mis seal maski all toimub. Mis seal nii naljakad oli, et Johanna tuli järsku evil laughter lihtsalt välja. Aga no samas ta nagu enne mitte sa vaata, et seda on lihtsalt koomiline jälgida jüüsis vaata. Lihtsalt ei suutnud enam naeru tagasi hoida. See läheb väga põnevaks siin. Okei, ma tean, et kass nagu veits vedas alt kohtingul, aga ma loodan tõesti, et ta võidab. Tšau noormehed! Mul oli teie mõlemaga väga tore. Mesilane, et kunagi, kui sa kellegagi välja lähed, et ole kindlasti julgem. Pole seda jäi nagu natukene puudu. Täna seda ei näe siis, jah? Kass, ka väga äge jutukas oled tänu teile mõlemale. Tänaseks valituks osutub... Mesilane. Hei!
Palju õnne. Aga kass, on aeg näha, kes peitas ennast kassi kostüümi taga. Tere! Olen Konstantin. Aitäh sulle. Ole tubli. Aitäh sulle, et sa tulid. Super! Bye, have a great time! Lisanne, kas sa palun võiksid eemaldada selle maski mesilase peast? Olen Konstantin. Juhu! Kas te nägite, mis te vaatis kaamera poole lihtsalt oli nagu... Oi, puits! Tere! Tere! Palju õnne! Kuulge, minu peal ka palju õnne teile. Nii tore on teid näha. Nüüd päris nagu kaks inimest kõrvuti. Ja siin on meie saate poolt teile kingitus, milleks on ööbimine kahele Aqua Spa hotellis. Ja mitte mingis tavalises toas, vaid väga luksuslikus Caesar Suites. Tõen teile! Aitäh! Nautige! Tänane saade oli heaks näiteks see... Mis asi see outro on? Kuulge, Hanna peab nüüd tegema siin väikse outro, et minge kõndige seal tagalist, võtke käest kinni ja lihtsalt nagu jalutage minema vaata, et okei? Ta eks nii väga teada, mis nad räägivad see. Oota, kõnni normaalselt nüüd, et selles suhtes me peame ikkagi näitama veel edasi. Vaata siia pole ka, vaata siia pole ka. Et siis me nagu ikka räägime üksteisega vaata, Sellest, kuidas sõprade ja miks mitte ka kaasase leidmiseks ei tulegi esmajoones välimust hinnata. Elu on täis üllatusi ja meie saates kohtab seda tihti. Uute karvaste kosilastega näeme juba nädala pärast. Tšau! Ühesõnaga, mis me selle saate kohta siis õppisime? Sellest, kuidas sõprade ja miks mitte ka kaasase leidmiseks ei tulegi esmajoones välimust hinnata. Elu on täis üllatusi ja meie saates kohtab seda tihti. Ei, aga tore ikka tegelikult, et sellised saateid tehakse, siis on mida vaadata, on mille üle naerda, mille üle Hanna saab ise ka naerda. Aga ma loodan, teile see video meeldis. Kui meeldis, siis kindlasti pange like ja subscribe ja näeme teiega juba järgimisel korral järgimises videos. Bye, have a great time!